¿Qué tal? ¿Cómo les va? Nuevo unboxing, en este caso de la marca T-Dagger modelo Bora, dos teclados mecánicos gaming que los podés encontrar en Tecno eShop CBA. ¿Me acompañás? Vamos a abrir las cajas. Vamos a abrir la caja entonces de los dos teclados Bora de color blanco o color negro. Aquí tenemos el blanco. ¿Cuál te gusta más a vos? ¿O negro? Teclados gaming de la marca T-Dagger. Tiene interruptores azul, los dos. El interruptor azul tiene clic audible y una fuerza de activación media alta de 50 gramos. Es para jugadores como vos, que te gusta oír y sentir la activación del interruptor. Muy bien, vamos a abrir el blanco. Sacamos el negro. ¿Te parece? Dejamos acá un costado. Vamos a ver entonces las características de este teclado gamer Bora Blue. ¡Charán! Una de las características centrales de T-Dagger es que es una marca de entrada al mundo gaming por su relación prestaciones y costos. Primero, viene acá con la piecita para cambiar los interruptores, cualquier cosa. Viene con el cable USB, puerto USB. Lo conectamos a la compu. Teclado Bora blanco con teclas, con interruptores, con switch blue. Muy bien, lo vamos a enchufar, a ver cómo se prende. ¡Tarán! Tiene retroiluminación RGB este teclado Bora, típico del mundo gaming, obviamente. Y ya podemos usarlo. Tiene teclas multimedia a través de los botones de funcionalidades. No tiene teclas macro dedicadas. Sí tiene tecla de bloqueo Windows. No tiene reposamuñecas. Viene con un cable USB y un micro USB. El largo del cable 1,60 m. Eso está bueno. Además cuenta con anti-salpicaduras. A ver si lo escuchás las teclas audibles con interruptores Blue. Otra situación particular de estos teclados es la durabilidad. 50 millones de clics. Siempre nos preguntan cuánto es la vida útil de estos teclados. En este caso, este teclado mecánico T-Dagger modelo Bora, 50 millones de clics. Si te gustó el teclado Bora de la marca T-Dagger y querés conocer más características y sobre todo cuánto sale, te invito a que ingreses a la web www.tecnoeshopcba.com. Además, que te suscribas al canal de YouTube y que sigas las redes de Tecno eShop CBA. ¿Qué tal? ¿Le gustó? Seguí viendo los otros videos unboxing. Abrazo grande.